So to give a brief introduction, Ajahn Anan Akiñcano was born in Saraburi, central Thailand in 1954 and received ordination under the renowned monk Venerable Ajahn Chah in 1975. Residing at Ajahn Chah's main monastery of Wat Nompapong for his first 4 years, Ajahn Anan had the opportunity to serve frequently as Ajahn Chah's personal assistant, which provided him the opportunity to develop a close connection to his teacher. After this first intensive training period, the young Anan wandered the forests of Thailand for several years, seeking out secluded places to meditate. In 1984, he was offered land in the Rayong province on which to start a monastery, which became known as Wat Mapjan. Over 30 years later, Longpo Anand's reputation as an accomplished meditation teacher has grown, along with the number of monks coming to live under him. His instruction has attracted a large following of foreigners, with monks from Australia, Brazil, Sri Lanka, and elsewhere residing at Wat Mapjan and its branches. And Longpo Anand was my ordaining teacher, and just so grateful to have him join us today. Thank you, Longpo. And I think Ajahn Kovilo will ask the first question. Yeah, and I'll just ask briefly in English and then translate into Thai. So in Thai, the word Buddho is translated as the one who knows, Puru, Pu Dern, Pu Ban, the one who knows, the one who's awake, the one who's fresh and radiant. This word Puru in English is sometimes translated as the one who knows. And I'm curious, what is this word Pu, or translated as who? What is this? ครับหลวงพ่อครับคำว่าผู้รู้เวลาพูดอย่างนั้นคำว่าผู้แปลว่าอะไรครับคำว่าผู้รู้เนี่ยมันก็เป็นคำที่เชื่อมกันนะผู้คนหนึ่งคำว่าผู้คำหนึ่งรู้คำหนึ่งก็คือจิตนะคำว่าผู้ก็คือจิตที่มีปัญญานะจิตที่มีปัญญาก็เกิดรู้ขึ้นมาก็เรียกสองคำที่เชื่อมกันก็กลายเป็นว่าผู้รู้คือจิตดวงนี้ถ้าไม่มีปัญญามันยังเป็นผู้ที่ยังไม่มีเป็นผู้หลงอยู่ยังหลงอยู่ไม่ใช่รู้หลงว่ามีตัวมีตนมีเรามีเขาก็เมื่อมีความหลงก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดเนี่ยผู้รู้ความจริงที่ตัวเองหลงอยู่ก็เลยตื่นขึ้นจากความหลงแต่ผู้รู้ผู้ตื่นจิตก็เลยเบิกบานขึ้นอันนี้ก็เป็นของพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานและพระองค์ก็ทรงสอนให้สาวกมีความรู้มีความตื่นเบิกบานเป็นพระองค์พระสาวกก็รู้เหมือนกันเป็นผู้รู้เหมือนกันคือจิตเกิดความรู้ขึ้นมาเหมือนกันตื่นขึ้นจากความหลงเหมือนกันก็ถ้าจิตมีกิเลสจิตมันเป็นไม่เบิกบานจิตมันห่อเหี่ยวนะนี่จิตมีปัญญาก็เหมือนดอกบัวที่มันบานเนี่ยความหมายเป็นอย่างนั้น So we look at this term puru, so the one who knows, and so in Thai composed of two words, basically pu and ru, and so these two elements of the word, or these two words, are connected, they're together. So the pu means the jitta, the mind, and the ru also means the jitta, the mind. And so this term, it's a term that goes together, pu and ru, so the one who knows. And this is the mind, or the jitta, with wisdom. And so with wisdom, then there's knowing arising. And so puru, it's the one who knows, it's a term that it comes together, they're connected together. And so we see that this mind, if it doesn't have wisdom, then it's pu long. So it's one who's lost, or one who's deluded, is one who does not know, one who's lost. Lost in what? Lost in me, mine, you and yours, lost in self. And this being lost is the cause for suffering to arise. So we see that the puru, the one who knows, it's the one who's woken up from delusion, or woken up from being lost.
So it's the knowing one, the joyful one, the radiant one. And so these are all aspects, or this is Buddha. So the one who's joyful, the one who knows, the one who's awakened. And then the Buddha teaches disciples, and then the disciples also know, also give rise to knowing, joy, awakening. And so the disciples, the Sāvaka, they know following the Buddha. This is the mind that's awakened from the quality of being lost or deluded. But when the mind is affected by the defilements, the kilesas, then there's no joy. It's like the mind is withered. It lacks radiance. But when the mind has knowing, then it's like a lotus that's blossomed. Thank you, Longpor. The next question I had is on the practice of asubha and body contemplation, which is rarely taught in the West. I was wondering if Longpor could speak about his experience seeing the body of a policeman as a young monk and about the importance of asubha body contemplation for deep insight or even stream entry. And I can't translate that. Yeah, happy to help. ก็อยากจะขอถามถึงเรื่องฝึกอสุภกรรมฐานนะครับการพิจารณากายเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้สอนในประเทศตะวันตกนะครับแต่อยากจะขอหลวงพ่อกรุณาพูดถึงประสบการณ์เวลาหลวงพ่อเห็นร่างกายของตำรวจที่เสียชีวิตไปแล้วตอนหลวงพ่อเป็นพระหนุ่มๆแล้วก็อยากจะขอหลวงพ่อพูดถึงอสุภกรรมฐานก็มีความสำคัญอะไรบ้างเพื่อเห็นชัดเพื่อวิปัสสนาแล้วก็เพื่อโสตปฏิมรรคโสตปฏิผลด้วยนะครับนี่เบื้องต้นนี่เราต้องเข้าใจแล้วก็คิดก่อนจิตเนี่ยเราจะฝึกจิตเราไม่ยินดีก็ไม่ยินร้ายแต่ธรรมชาติของจิตนี้ที่ยังไม่ได้ฝึกเนี่ยเมื่อเรารับรู้อารมณ์ที่ชอบใจมันก็จะยินดีเช่นว่าเราเห็นนกที่สวยได้ยินเสียงจากรูปได้กลิ่นได้รู้รสเนี่ยเรายินดีขึ้นมาพอใจถ้าสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็ยินร้ายจิตมันก็เลยไม่สงบไม่เป็นธรรมชาติวิ่งออกไปจากจุดศูนย์กลางกติการที่เราจะพิจารณาถึงอสุภะเกิดความไม่สวยไม่งามหรือจะพิจารณากายคตาอาการ32ที่เรารู้อยู่เนี่ยให้เห็นว่ามันไม่งามจิตก็จะไม่ไปยินดีจิตก็จะอยู่ตรงกลางเกิดความสมดุลขึ้นเกิดความสงบไม่วุ่นวายเพราะความยินดีนี่ถ้ามันมากขึ้นนะเราก็จะต้องควบคุมด้วยศีลถ้าเกิดไม่ยินดีที่เราควบคุมไม่ได้อันตรายยินดีอยู่ในศีลมีศีลห้าในการปกความยินดีเมื่อเราพิจารณาสมัยนั้นนะคนเราเนี่ยตายแล้วตายเห็นว่ากายมันที่เราหายคนที่หายเห็นความไม่มันนิ่งใช่ไหมเพื่อให้จิตเกิดความนิ่งเราไม่หลงละนิ่งอันนี้ยังเป็นความสงบเป็นสมาธิคราวนี้เมื่อเอาเสื้อผ้ามาใส่ก็มาจิตจะเริ่มปรุงแต่งเป็นสมมติแล้วว่าเป็นคนเป็นตำรวจเป็นข้าราชการที่ตายมีความรู้สึกอย่างนั้นตัวปัญญาใช่ไหมตัวผู้รู้ปัญญาเกิดขึ้น
ยังไม่ได้ปรุงแต่งเกิดรู้ทันทีว่าถ้าเราอธิบายก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีตัวตนนะเนี่ยก็เลยใจก็เลยสว่างขึ้นตื่นขึ้นเบิกบานขึ้นมองเห็นตัวเองมองเห็นคนอื่นก็เหมือนกับเป็นหุ่นยนต์น่ะซึ่งเราก็รู้เหมือนก็เป็น AI ปัจจุบันเนี่ยเนาะจิตเราจะรู้ว่านี่เป็น AI ที่สร้างขึ้นมาแต่ว่าจิตของเราไม่เคยรู้เราว่าร่างกายเนี่ยมันเป็น AI มานานแล้วที่เกิดขึ้นมานะจากกรรมแต่ตอนที่เราเห็นอย่างนั้นก็เราเห็นเหมือนกับคนที่เดินไปมันก็เป็นตุ๊กตามันไม่มีเป็นสัตว์ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยเนี่ยการที่เราเห็นชัดๆอย่างเงี้ยก็เราก็จะได้ธรรมะนั่นการพิจารณาอสุภะนั้นก็เพื่อที่ต้องการให้จิตสงบซึ่งเราต้องพิจารณาก่อนว่าในนิสัยกับบริษัทของชาวตะวันตกถ้ามองสิ่งที่มันเป็นของปฏิกูลแล้วก็เกิดความเกลียดขึ้นมาเป็นอารมณ์โทสะเกิดขึ้นแทนอันนี้ก็ไม่ถูกต้องคนที่มีความยินดีพอใจพิจารณาแล้วเกิดความสงบใจแต่ถ้าพิจารณาแล้วเกิดความโทสะเกลียดอันนี้ไม่ถูกละเป็นการน้อมจิตเราพิจารณาไม่ถูกต้องเห็นว่าความไม่งามแค่ความสงบตรงกลางนี่ชาวตะวันตกต้องระวังนิดนึงถึงการพิจารณาในอสุภกรรมฐานถ้าพิจารณาอย่างนั้นแล้วมันไม่ถูกมันเกิดโทสะเราต้องเปลี่ยนพิจารณาเป็นความไม่งามธรรมดาเหมือนกับเราจะสอนว่าฟันนี่ไม่แปลงเป็นยังไงนะแต่ไม่ได้แบคทีเรียมจะดีไหมร่างกายไม่อาบน้ำเป็นยังไงผมเราไม่สระเป็นยังไงสิ่งที่เราเห็นเนี่ยในของปฏิกูลที่มันออกมาเนี่ยจากทวารทั้งหลายเนี่ยอาหารเก่าอาหารใหม่เนี่ยมันงามไหมหรือไม่งามแล้วมันอยู่ข้างในเราเดินไปยืนเดินนั่งนอนมันก็อยู่กับโครงกระดูกอยู่กับอสุภะอยู่กับของที่มันเสียที่มันเน่าอยู่ข้างในอยู่แล้วเนี่ยเราก็พิจารณาปัจจุบันก็ได้ถ้าตายไปเน่าไปเฟะไปกลายเป็นหมูนอนไปมันอาจจะยังรับไม่ได้แต่ถ้าผู้ที่พิจารณาแล้วรับได้มันจะเกิดปิติเกิดความอิ่มใจสุขใจมันเห็นความจริงจิตมันจะผ่องใสอันนั้นถึงจะถูกต้อง Cool. So firstly, in the beginning, we understand about the mind, the citta, that this mind, that we train the mind not to have attraction or aversion, but the nature of this mind, the mind that's not trained well already, is when we receive a sense impression that is likable or pleasant, then we have attraction for it, like a pleasant-looking visual object or pleasant sound, pleasant taste, touch, smell, body feeling, and so on. So when these pleasant or likable objects come into the mind, or come into contact, then this liking arises or attraction. Similarly, with unpleasant objects or objects that one tends to dislike, these unlikable objects arise, and there's aversion right there. And so this is the mind that's not peaceful, not in a balanced state. It's chasing after these objects of the six senses. And so when we contemplate asubha, which is contemplating the not beautiful, or we contemplate the body as the 32 parts that we know about already, we see it as not beautiful, so that the mind does not have liking and attraction, so that the mind is in the middle, so that the mind is balanced, so that the mind's peaceful and not agitated. Because if this liking and attraction keeps arising more and more, then it becomes too much. We can't control it. But if there's liking and attraction, and it's within the bounds of sila or virtue, then it's not wrong for Dhamma practitioners. We have the 5 precepts or the 8 precepts. But for practitioners that want the peace of mind, that want the collectedness, the samadhi,
this liking and attraction, it's an obstruction, it's an obstacle that stops the mind from becoming peaceful. And so therefore we contemplate, like back when I was contemplating that we all must die, we all must meet with death, that having died already, the body is not beautiful, we don't know when we'll die. Having died already, one sees the body as not attractive, not beautiful. And so contemplating this, contemplating the corpse or the person who died already, and seeing it as not beautiful, contemplating like this, then the mind can become still and peaceful. And so we contemplate for the purpose of making the mind still, so that we're not deluded, so that we're not lost. So the mind's still, peaceful and collected. And when the mind was in this state of stillness and peace, then they started to put the clothing back onto that police officer, onto the body. And then the mind just started to proliferate that, oh, it's a police officer, it's this person, this kind of person, and then that person died. And this feeling started to arise in the mind. And then right away, wisdom arose as well. The Puru, the one who knows, arose as well. And so before the mind could proliferate, this knowing arose at the same time and saw everything in the world as not self, as ownerless. And then in this way, the mind became bright and radiant, joyful, and awakened, seeing myself and others as all just like machines, like robots, like AI, like we have nowadays. The mind knew everything. It's just like AI. It's been constructed like this. And so the mind has this, the mind with this not knowing, the mind with ignorance, it's like this, it's been an AI, like a robot for a long time. And this arises from karma. And so one sees people walking around, and I would see them as just like puppets or dolls. There's no self there, no me, mine, you or yours. And it wasn't like that at all. So there's this seeing clearly, seeing the Dhamma, seeing the truth. So this contemplation of asubha, of the not beautiful, it's to make the mind peaceful, for the sake of the mind that's peaceful. So we can contemplate first as well, seeing, or we contemplate in that way. And for those in the West, contemplating like this, contemplating the unclean, the unattractive, it can give rise to stress and tightness, can give rise to dosa or aversion. So when this happens, this is not correct. But we practice to alleviate or to dispel the liking and attraction that's in the mind, to make the mind peaceful. So if we contemplate and it's giving rise to aversion or disliking, then that's not correct. This is inclining the mind incorrectly, in the wrong way. Because we see asubha for the sake of making the mind still and peaceful, to make it balanced. So especially for those in the West, contemplating asubha, one has to be careful to not give rise to aversion. So alternatively, one can contemplate that the quality of not being beautiful is very normal, can contemplate it in very normal ways. Like if you don't brush your teeth, then what are they like? Is the bacteria in your teeth, is it something good or attractive? If one doesn't shower, then what is that like? If one doesn't wash one's hair, then what's that like? Or the contemplating the materials that exit out of the body through various orifices, or like contemplating new food and old food. Is that beautiful or not? Or whatever posture we're in, sitting, standing, walking, lying down, that everything we do, we're bringing a skeleton with us. And inside of this body, there's things that are rotting as well.
So we contemplate in the present moment like this, and having died already, and the body rots and decomposes. And some people, when they think like this, the mind just can't take it. But really, when we contemplate the body, contemplate Asubha, we're leading the mind to the result of rapture, fullness, happiness, and joy. Because seeing the truth, the mind becomes bright and radiant. So this is the correct way to do that practice. You spoke about AI, and I'm curious, in the future, could AI be conscious? So in Buddhism, we do have this idea of rebirth, that consciousness, after we die, then there will be rebirth in an animal birth or a hellish birth or a heaven birth. And I'm curious if the technology, computers get to a particular level, might a vinyan, is it possible that a consciousness could enter into an AI? ก็ครับหลวงพ่อก็หลวงพ่อพูดถึง AI ครับแล้ว AI จะเป็นไปได้ว่าจะมีวิญญาณหรือเปล่าครับคือในอนาคตก็ในศาสนาพุทธเราก็มีการเวียนว่ายตายเกิดแล้วจิตวิญญาณจะเกิดในสัตว์เดรัจฉานในภพมนุษย์ภพในสวรรค์หรือนรกอาจจะเป็นไปได้ว่าจิตวิญญาณจะเข้าสู่เทคโนโลยีจะเข้าสู่ AI ได้หรือเปล่าครับแล้วถ้าเป็นไปไม่ได้ทำไมครับผมก็ที่ว่าพูดถึงว่าคือไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันก็เหมือนเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์นะที่อาศัยเหตุปัจจัยหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับไปแต่ตัวนี้มันไปเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ไอ้ตัวจิตที่รับรู้นั่นแหละอารมณ์เนี่ยที่ไปยึดถือนั่นแหละตัวนั้นไปเกิด จิตไปยึดถือที่ไหนก็ไปเกิดที่นั่นแต่ตัวสภาพของเครื่องจักรยนต์ทั้งหลายที่มนุษย์สร้างขึ้นมาอะไรต่างๆเนี่ยมันหมดเหตุหมดปัจจัยก็แตกสลายไปมันก็ไม่มีที่จะไปเกิดที่ไหนหรอกเหมือนร่างกายนี้จิตออกไปแล้วร่างกายนี้ก็พังทลายไปสิ่งที่มนุษย์สร้างไม่มีที่จะไม่มีCool. So we speak about beings, sentient beings, and it's this quality of anatta, like a machine, like we were just talking about. It relies on various causes and conditions to give rise, and then when those causes and conditions degrade or disperse, then we call that death. And we see that the mind, the sense of pressure, the mind clings, then where the mind clings, and is a machine that is be born there. Some bodies, when they pass away, then the mind no longer for the mind to be in that body, because the body's Thank you, Longpor. And people in the chat can type questions they'd like us to ask as well. We're hoping to go for another half an hour or so. Longpor, I'm curious, with the different stages of awakening, would there be a difference in how one would how, say, a stream enter would practice, and would that practice change in a sort of very describable way when they reached a different level of awakening, such as an anagami or non-returner? Does someone's practice shift dramatically in how they practice based on their level of attainment?
And my Thai is not quite good enough to translate that. I'm sorry. ครับอยากจะขอถามถึงอริยบุคคลต่างๆโสดาปันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์นะครับก็สี่อย่างแบบนั้นก็มีการปฏิบัติการฝึกจิตแตกต่างกันไหมครับเช่นว่าการปฏิบัติของพระโสดาปันก็เวลาพระโสดาปันเปลี่ยนเช่นว่าเป็นอนาคามีแล้วการปฏิบัติของท่านมันจะแตกต่างกันไหมครับมันจะเปลี่ยนไหมครับแล้วก็พระโสดาปันขึ้นไปปฏิบัติยังไงเดลชั้นขอถามนะครับในเบื้องต้นกันดีกว่าเพราะว่าอธิบายชั้นสูงขึ้นไปคงเข้าใจยากนะในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อเรามีสมาธิคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิการพิจารณาเกิดปัญญามันจะชัดเจนขึ้น มันมีอัปปนาสมาธิจิตเป็นหนึ่งเนี่ยออกจากสมาธิมาแล้วการเห็นถึงความเป็นอนัตตามันจะชัดเจนขึ้นมาเราจะเข้าใจและจะหายสงสัยตรงนี้ก็จะต้องบ่มบารมีนะบ่มบารมีตัวสติตัวปัญญาเนี่ยตัวศีลภายนอกเนี่ยรักษาได้มาตรฐานแล้วเหลือความควบคุมภายในจิตที่จะสงบง่ายขึ้นเร็วขึ้นเกิดปัญญาขึ้นชัดเจนชนิดที่เรียกว่ามันมีการรวมกันระหว่างศีลสมาธิปัญญาเข้าใจชัดจิตจะเป็นอิสระในเบื้องต้นนี่ใช้สมาธิระดับนี้นี่เราจะเห็นความชัดเจนเข้าไปอีกสังเกตละความยินดีความยินร้ายความพอใจตัวตนได้สมาธิต้องเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งถึงจะข่มความโกรธข่มความพยาบาทลงได้แล้วก็จะพิจารณาในกายในรูปในนามนี่ลึกซึ้งเข้าไปอีกเราจะเห็นลึกซึ้งไปกว่าเดิมกว่าเมื่อตอนแรกครั้งแรกเลยไม่ต้องเห็นอะไรมากเท่าไหร่หรอกเห็นร่างกายนี่มันเป็นอนิจจังแตกสลายไปเท่านั้นเองต่อไปสมาธิอยู่แค่นั้นเนี่ยการเห็นในร่างกายไม่งามมันเห็นละเอียดขึ้นอีกนะเห็นละเอียดขึ้นแล้วก็จะเห็นมันถึงความว่างได้มากขึ้นแต่ต้องใช้กำลังสมาธิไปมากขึ้นอีกก็เก่าอย่างที่เราเรียนวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาต่อไปก็ต้องเป็นปิติสุขเอกคตาแล้วถ้าเราจะให้ลึกซึ้งไปอีกมันจะต้องเข้าสมาธิที่มันลึกซึ้งไปอีกเรียกว่าเข้าสุขตัวสุขนี้มันจะเป็นการข่มกิเลสกามออกไปได้เมื่อออกจากความสุขในสมาธิมามันจะพิจารณาในรูปในนามเนี่ยมันจะละความยินดีในกามได้กามที่มันละเอียดที่มันมีความลึกเข้าไปในจิตเราเนี่ยมันจะถอดถอนได้แต่ในเบื้องต้นเลยเนี่ยมันเป็นเพียงความเห็นที่มันเปลี่ยนไปของโสดาบันยังมีความยินดีพอใจยังมีความชอบใจในรูปงามสวยงามมันยังมีอยู่โกรธก็ยังมีอยู่ไม่มีพยาบาทแต่เมื่อสมาธิลึกซึ้งเข้าไปปิติสุขเอกคตามันก็ภูมิจิตภูมิธรรมสูงขึ้นไปอีกนะความยินดีความพอใจในรูปความยินร้ายมันก็น้อยลงไปจนสมาธิเข้าสุขออกมาพิจารณาเนี่ยมันจะเห็นชัดในเรื่องของความไม่งามในกายที่ละเอียดนั่นมันทำลายไปถึงความเป็นตัวตนคราวนี้เราก็ปล่อยวางได้เยอะมากละพอสมควรถ้าเราจะต้องทำสมาธิเข้าไปจนถึงเอกคตาอีกอะนะเข้าไปลึกซึ้งอีกสมาธิอันนั้นมาถึงจะออกมาเป็นความว่างถึงจะมามองเห็นตัวจิตตัวผู้รู้ทุกอย่างเป็นความว่างเหมือนเรากำลังพูดอยู่เนี่ยคนพูดไม่มีคนฟังไม่มีนะทุกอย่างว่างที่สิ่งที่พูดออกมามันก็เป็นสังขารเป็นธรรมะมันก็ไม่อยู่ในขั้นที่เรียกว่าธรรมสักว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีคนฟังไม่มีคนพูดไม่มีคนคิดนึกปรุงแต่งอะไรสรรพสิ่งเป็นความว่างตรงนี้ก็คือจะมาปล่อยวางทั้งที่สุดแต่ว่าที่เกิดขึ้นได้อย่างนี้มันเริ่มต้นมาตั้งแต่เรามีศรัทธาในศีลนั่นน่ะเราเริ่มปฏิบัติกันมานี่แหละอดทนอดกั้นมันนี่แหละวันหนึ่งมันจะถึงจุดหมายปลายทางอย่างนี้ได้ขอบคุณครับ
So in the beginning, it's difficult to explain these higher levels of practice. So in the beginning, we train the mind to have samadhi, this peace and collectedness, like Kanaka samadhi, which is the momentary peacefulness, upajara samadhi, or we call neighborhood collectedness, which is deeper than momentary. And then we contemplate to give rise to wisdom, and it gets more and more clear. And then there's appana samadhi, this one-pointed mind. And then when we exit from that samadhi, then we can see not self more clearly. We can give rise to understanding such that we don't doubt it. But to do this, we need to strengthen our spiritual qualities, strengthen our parami, to have mindfulness and wisdom, to have virtue on the outer level as our standard. And in this way, we control the mind so that the mind can enter states of peace more quickly, more easily, to give rise to wisdom more easily and more clearly. So in this way, the qualities of sila, samadhi, panya gather together, the mind gathers, we understand clearly the mind is free. So this is in the beginning, and this uses samadhi to one level. But to see more clearly than this, to abandon attraction and aversion, we need to have more samadhi to a higher level, samadhi that can control anger and ill will, to contemplate the body on a deeper level, to see even more deeply than before. In the beginning, we don't see it that deeply, or that we don't see it a lot. We just see the body as impermanent, unstable, of the nature to degrade. But then we cultivate more samadhi, and we see the body as not beautiful on an even more refined and subtle level than before. We see emptiness more clearly. We see emptiness more than before. But to do this, we need more samadhi than before. So firstly, we have these 5 jhanic factors of application of mind, sustained attention, rapture, bliss, one-pointedness. And then we just have rapture, bliss, and one-pointedness, so even deeper. And we use samadhi even more deeply than that, where it's just the sukha, just the bliss. And this quality of happiness or bliss, what in Pali we call sukha, that's able to control sensuality, able to control sensual craving. So when we exit from that state of sukha, of bliss, then the samadhi can contemplate materiality and mentality, rupa and nama, to abandon attraction for sensuality. And this attraction for sensuality, which is very subtle, very deeply embedded in the mind, with that samadhi, one is able to abandon that or take that out of the mind. Because we see in the beginning of the practice, it's just the view that changes. It changes from wrong view to right view. But there's still attraction and aversion. There's still attraction to beautiful visual forms. There's still anger. There's still ill will. But there's no wishing to harm. And this is with the applied mind, sustained attention, rapture, bliss, and one-pointedness. But then we train the mind even higher than that. So this attraction to forms, this aversion gets less and less. And we see emptiness more clearly. We contemplate to see the body as not beautiful on an even more subtle level, to really abandon, destroy these defilements. And so at this point we've let go a lot already, but then we contemplate and practice even more deeply than that. And this is samadhi that can bring the mind to see emptiness even more, to truly see that the mind, even the one who knows that it's all empty, that there's no one speaking, there's no one listening. The speech itself is just a sankhara, just a conditioned formation. It's a dhamma, that all dhammas are just dhammas.
There's no me, mine, you or yours, no self in any of it. There's no one who's proliferating, there's no one who's thinking, there's no one who's knowing, that it's all empty. And so at this point, the mind truly lets go. But before this happens, in the beginning, we start from having this faith, having virtue, having sila, starting with patient endurance, with khanti. And so we start there, and then one day we are able to reach our goals. Thank you. One other AI question. So I'm curious, for people who don't have a teacher, you can take the Tripitaka and you can take all the teachings that are recorded of Kruba Ajahns and take them and teach an AI to have all of that, what was for those teachers and for the Buddha, what was wisdom. And you can teach an AI all of that. If one did that, and I think it has already been done, there's a Norbu AI app, but to what extent can we trust that AI ครับก็มีคำถามที่เกี่ยวข้องกับ AI อีกคำถามหนึ่งครับขออภัยครับก็ทุกวันนี้คนบ้า AI คำถามก็คือถ้าเราเอาพระไตรปิฎกทุกๆเล่มและเอาคำสอนของครูบาอาจารย์ทุกเรื่องทุกเล่มมาสอน AI แล้วเราจะไว้ใจAI นั้นมากน้อยแค่ไหนครับผมอันนี้เราก็ต้องดูก่อนว่า AI มันเปลี่ยนแปลงข้อมูลเราไปไหมเพราะเราก็ต้องมีต้นฉบับต้นฉบับของพระไตรปิฎกเป็นหลักเอาไว้เหมือนกับว่าคนที่เรียนพระไตรปิฎกแตกฉานนะแต่ว่าจำผิดจำพลาดหรือว่าไปสอนผิดจากพระไตรปิฎกก็มีได้เพราะว่าไม่เข้าใจในความหมายจริงๆของพระไตรปิฎกสอนว่าอย่างไงเพราะไม่ได้ปฏิบัติได้จริงๆเพราะฉะนั้นการที่เราฟัง AI ก็ตามก็คือเอาจากของจริงของพระไตรปิฎกเข้าไปแล้วก็มาเทียบดูว่ามันถูกต้องไหมกับพระไตรปิฎกถึงแม้อย่างนั้นก็ตามเราเรียนพระไตรปิฎกจริงๆเราจะเข้าใจที่แท้จริงไหมอย่างคำว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาวิตกวิจารเราก็เรียนกันมาแล้วว่าก็คือเราคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดเรื่องวิตกกังวลวิตกมากกว่ากังวลไปนะวิจารการในเรื่องต่างๆอันนี้มันไม่ได้เป็นไปเพื่อความสงบแต่วิตกวิจารของสมาธิเพียงแต่รู้ลมหายใจเข้าเป็นยังไงหายใจออกเป็นยังไงอยู่แค่นี้เองวิจารอยู่แค่ลมอยู่ในเรื่องเดียวจนว่าสงบก็มามีปิติเห็นไหมแต่เราวิตกวิจารเรื่องอื่นเราจะมาใช้กับกรรมฐานนี่ไม่ได้คนเลยก็ไม่เข้าใจว่าฉันก็วิตกวิจารเนี่ยคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะฉันสบายใจปิตินะฉันมีความสุขตาฉันได้ฌานแล้วเนี่ยเข้าใจความหมายของวิตกวิจารปิติสุขเอกตาในปฐมฌานก็ผิดไปละในตำนานก็เขียนว่าอย่างนั้นนะถูกต้องอยู่แต่คนที่ไปเรียนเอามาพูดผิดไปมันยิ่งเอาไปถึง AI AI จะเข้าใจได้ยังไงยิ่งจะไว้ใจอะไรไม่ได้มากหรอกต้องพิจารณาให้มากๆด้วยเพราะทุกอย่างมันก็เป็นปริยัติไปหมดไม่ได้เกิดจากภาคปฏิบัติ Yeah, so we see that when this AI comes up with these things, there's importance to comparing it to the actual source material and how it compares, if it's any different, like comparing it to the Tripitaka or the original Pali Canon. And then we can also look at the example of even if you take a human who studies the text, the Tripitaka, they might remember it incorrectly, or they might not understand it correctly. They might teach wrongly based from that text, because even if they
know the text or know the words, they might not understand the meaning, like what the text is actually teaching, because they haven't practiced and understood the truth of it for themselves. So one listening or learning like this, like from the text, one needs to take a look and see, well, is it true? Compare it to the actual practice. And so one sees that studying a text, even when it's a human, we have to look at, well, is the understanding actually correct? So one example of this is the 5 jhanic factors, which is found in the text. So we have vitaka, vichara, piti, sukha, ekagata. And so this is often, like in the last question, translated as applied or application of mind, the sustained attention of mind, rapture, bliss, and one-pointedness. And also in common usage in Thailand, these words, vitaka and vichara, can mean to think about something and even to worry about something, but to think in a more normal way. So this kind of vitaka, vichara, it's just the meaning in common usage is just thinking. It's not to make the mind peaceful, but in the context of training the mind for samadhi, this vitaka, vichara, it's to make the mind still and peaceful. It's just knowing the breath, just knowing how is the breath. So vitaka, vichara, so applied, the mind that's applied to it, the mind that has sustained attention on it. So it's applied to the breath like that. And then when it's like this, then the mind can become peaceful and give rise to rapture. But if we use this more worldly sense of vitaka, vichara, like actually thinking about it, thinking about this or that, if we use that kind of vitaka, vichara with the meditation object, then it just doesn't work. Like some people might think, oh, I was having vitaka, vichara, and I felt very relaxed and at ease, felt some rapture, so that that must have been jhana. So if someone says like this, then that it's an incorrect understanding. It's not the correct kind of vitaka, vichara. So when we look at this one example, the text is correct, the Tripitaka is correct, but the person who studies the text is incorrect, is wrong. So we can look at AI, and so how would AI understand the actual meaning? So we see that we can't trust AI very much. We can't trust it a lot because we need to contemplate a lot as well. And we see that in terms of this level, it's all just on the level of study. It's not wisdom that's arising from actual practice. Thank you, Longpor. And we're going to postpone the Zoom for a little bit. If you're joining us on chat, just hold tight. We'll be, Longpor's kind of said he's willing to join us for a bit longer, so we're going to keep the live stream going. Taking a question from the chat specifically, Yus asks, Swati Krap Longpor, is it possible to use metta to enter the jhanas? Korpkun Kap. เป็นไปได้ไหมครับที่จะอาศัยเมตตากรรมฐานเพื่อเข้าฌานไหมครับได้นะผมมีหันสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเจริญกรรมฐานในข้อนี้นะในเมตตาเนี่ยก็เข้าฌานที่ 1ได้ละต่อไปมันจะละเอียดขึ้นกรุณามุทิตาอุเบกขาขึ้นฌาน 2 ฌาน 3 ฌาน 4ได้เลยเพราะฉะนั้นให้เรามั่นใจว่าเมตตาพรหมิหาร4นี้เราสามารถทำสมาธิเข้าฌานได้ขอให้เราทำมากๆเถอะคิดอยู่เสมอเป็นเมตตาภาวนาจนจิตเรานิ่งสงบนะอันนี้เมตตาเกิดละเกิดขึ้นในใจให้พยายามเพียรทำให้ต่อเนื่องแล้วก็เหมาะกับจริตที่เราที่ชอบโกรธชอบเกลียดพยาบาทปองร้ายใจเราสบายด้วยให้พยายามฝึกกันเพราะฉะนั้นชาวตะวันตกอาจจะมันจะหนักข้อนี้ไปเพ่งอสุภะ
ก็เกิดโทสะเห็นไหมโทสะมันเกิดง่ายก็ใช้เมตตาเป็นพื้นฐานในจิตใจของเรา So yes. So these four Brahmaviharas, these four divine abidings of loving kindness, compassion, sympathetic joy, equanimity, or in Pali, metta, karuna, mudita, upekkha. So these are all meditation objects that we can cultivate. And so using the loving kindness as one's meditation object, one can definitely enter jhana. And subtler than this, we have compassion, sympathetic joy, equanimity can enter second, third, fourth jhana like this. So be confident that this cultivation of loving kindness can lead you to jhana, samadhi. So may you do it a lot. May you think of this all the time. Think of the metta bhavana, the meditation on loving kindness, cultivate loving kindness all the time to bring the mind to stillness and peace. And this is loving kindness arising in the mind. So may you have continuous effort, may you persevere with this. And this is a meditation object appropriate for those who are prone to anger, who give rise to aversion. Anger and ill will easily can help make the mind feel at ease. So one trains in that way. This can be particularly appropriate for Westerners who can have this kind of tendency, like doing the Asubha meditation can give rise to more aversion. So one takes this loving kindness as a foundation for one's mind. This next question is related. So Ajahn, I see the value in seeing impermanence of the body, but why do we need to see the body as something that isn't beautiful? Isn't there merit in seeing everything in nature as having beauty? คือว่าโยมขอถามหลวงพ่อว่าเราก็เห็นประโยชน์ในการเห็นร่างกายนี้เป็นอนิจจังแต่ว่าทำไมเราต้องเห็นร่างกายนี้เป็นอสุภะด้วยครับน่าจะต้องมีประโยชน์ในการเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติมีความงามภายในตัวหรือเปล่าครับผมอนิจจังนี่ก็เกิดด้วยเหตุด้วยปัญญานะแต่เห็นความไม่งามเนี่ยเป็นความสงบคนที่ยังติดอยู่ในความสวยงามเห็นอนิจจังไม่ได้จากความสวยงามแล้วก็จะเป็นอนิจจังเลยมันไปไม่ได้เพราะใจไม่สงบจากที่เราเห็นสวยงามเราต้องมาปรับก่อนเห็นว่ามันไม่งามจิตจะได้สงบก่อนเมื่อจิตสงบแล้วถึงเห็นว่าลึกลงไปแล้วนะถึงความไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตรงนั้นก็คือไม่ใช่งามแล้วก็ไม่งามแล้วมันเป็นธรรมชาติแต่ที่แรกมันต้องปรับเปลี่ยนจิตซะก่อนจากความงามมันจะไปเป็นความว่างเลยมันไปไม่ได้ต้องมาเป็นความไม่งามก่อนมันถึงจะสมดุลขึ้นมาจากนั้นแล้วถึงจะลงไปเป็นความว่างพอความว่างแล้วจึงเห็นแท้ที่จริงแล้วร่างกายนี้มันไม่ใช่ไม่งามหรือร่างกายที่งามมันเป็นธาตุตามธรรมชาติอย่างนั้นจิตเราเองต่างหากไปบอกว่างามก็ยินดีจิตเราว่าไม่งามก็ยินร้ายแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ว่างามหรือไม่งามมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาSo this seeing of impermanence, this is seeing with wisdom. And the seeing of not beautiful, or seeing asubha, it's for the sake of samadhi, for making the mind peaceful. Because if the mind's stuck or attached to the quality of beauty, that mind can't see impermanence. It's not able to see impermanence. So when one sees it as beautiful, one can't see it as impermanent because the mind's not peaceful. And so we go from the perception of beauty to see it as not beautiful in order to make the mind peaceful.
And then once the mind is peaceful, even deeper than that, we see it as impermanent. We see it as anicca, dukkha, anatta, impermanent, stressful and not self. And then we see it, and then in that way, it's not beautiful already. It's just nature. But in the beginning, we need to change the mind, because if we try to go from seeing it as beautiful straight to emptiness, we're not able to do that. We can't do that. So we go from seeing it as beautiful to then seeing it as not beautiful, and then to seeing it as empty, and that is something we're able to do. Because we see it as empty, and once we see emptiness, then we see that in truth, the body is neither beautiful nor not beautiful. It's just these natural elements, these elements of nature. Because it's actually this craving, this tanha, this liking that makes us think it's beautiful, and this or disliking is associated with not beautiful. But really it's not beautiful, and it's not beautiful. Or it's neither beautiful nor unbeautiful, but it's impermanent, unsatisfactory, and not self. Thank you, Longpor. We have one final question before we wrap things up, and thank you for staying on longer than most would. When you speak about how the mind that sees clearly lets go of everything and sees all actions, speech, personality as just dhammas arising and falling and not self, what then is acting, or what's left? What is the enlightened mind? It's the biggest of all questions maybe, but if one seeing clearly sees that all things are just not self and ungraspable, why then does an arahant not just cease to function? What remains to move in an enlightened being? Well, ก็ขอครับหลวงพ่อก็อธิบายว่าจิตที่เห็นชัดที่ปล่อยวางทุกอย่างก็เห็นทุกการกระทำทุกสิ่งที่พูดแล้วก็แบบนิสัยหรืออุปนิสัยของเราก็เป็นธรรมะหมดธรรมะที่เกิดขึ้นดับไปก็ธรรมะเป็นเพียงธรรมะแต่รู้สึกถ้าอย่างนั้นมีอะไรที่เหลือคือแบบจิตที่บริสุทธิ์แท้จริงแบบบริสุทธิ์แท้ๆมันจะมีอะไรที่เหลือเช่นว่าแบบเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่ยึดถือสิ่งใดจิตเป็นพระอรหันต์แต่ทำไมพระอรหันต์ไม่ได้แบบสลบเลยไม่ทำอะไรทำไมพระอรหันต์ยังทำอะไรในโลกนี้มีขันธ์นี้อยู่ขันธ์นี้มันยังเป็นทุกข์อยู่ก็ต้องดูแลขันธ์นี้ไปก่อนตามสมควรนะทำเหตุตามปัจจัยแล้วก็สร้างประโยชน์เอาไว้ในโลกแต่ว่าไม่ได้สร้างที่ต้องการบุญไม่ได้ต้องการกุศลสร้างในการปล่อยวาง So it's because there's still this body, this physical aggregate here, these khandhas, and these khandhas are dukkha, or stress. So one cares for the khandhas first, according to what's appropriate, according to cause and condition, in order to do that which is beneficial and useful in the world. But one does that not out of desiring merit or wanting wholesomeness, but one does it with letting go. มาดูแล้วไม่ทำอะไรแล้วมันก็ถ้าไม่โง่ขนาดนั้นไม่สร้างประโยชน์อะไรเลยก็ถูกโจมตีอีกมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมพระอรหันต์แล้วก็ไม่เอาอะไรไม่ต้องดิ้นรนอะไรไม่ต้องทำอะไรก็กลายเป็นเหมือนกับคนโง่ไหมพระอรหันต์ไม่ใช่อย่างนั้นผู้ที่ต้องมีความปัญญาที่เลิศที่สุดแล้วจากสมาธิที่เลิศแล้วความสุขในสมาธิแล้วก็ยังต้องทิ้งต้องละไปอีกถึงจะปล่อยวางได้ก็อยู่ด้วยเมตตากรุณา
ในความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละแต่ว่าทำประโยชน์เอาไว้เพราะอะไรพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทำมาก่อนอย่างนั้นภาษาวกก็ทำกันมาอย่างนั้นมันเป็นธรรมชาติของจิตเหมือนกับคนเรานั่นแหละคนมีทานเห็นไหมคนมีทานทำทานบารมีคนมีศีลคนมีศีลนี่ยิ่งจะทำทานใหญ่ไม่ใช่รักษาศีลอย่างเดียวเพราะแม่วิสาขาเนี่ยท่านละตัวตนได้เป็นพระโสดาบันละใช่ไหมไม่ใช่ไม่ทำทานยิ่งทำมากกว่าเก่าเพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อโลกแค่ผู้ที่มีปัญญามากขึ้นก็ยิ่งจะสร้างความที่เอาไว้ในโลกนี้ให้มากที่สุดเท่าที่มากได้นั่นเองSo when there's this knowing that's arisen already, it's not that one just doesn't do anything at all, because the arahants, they're not stupid. It's not that they give rise to this clear knowing and then they just don't do anything useful and just just don't do anything. Or it's not that they just think, oh, I don't want to do anything, don't want to get involved, because that would be something that an unintelligent person would do or a stupid person would do. But the arahants are not like that. The arahant is the one with the wisdom to the highest level, with the best samadhi, which is what's required to abandon, to truly let go. But what's left is loving kindness and compassion, not clinging to anything. And so the arahant does that which is beneficial and useful. So why is that? We see that that's what the Buddha did. That's what the Buddha's awakened disciples did. So it's the nature of the citta, the nature of the mind. So we can come back and look at ourselves. So one who has generosity, has dana, has this dana parami, and one further cultivates sila or virtue. But one who has virtue doesn't give up doing generosity, but they do generosity even more. Like the example of Lady Visakha, the foremost female disciple supporting the sasana. She was a stream enterer already. She had already abandoned the sense of self. And then she did even more generosity. She did a lot of generosity because she saw it was something beneficial to the world. So we see that when this wisdom arises to an even higher level, then we do goodness as much as we're able, as much as we can. Thank you, Longpor. We've kept Longpor for quite a long time, so if people want to join us on Zoom for the session afterwards, I've just pasted the link into the chat. But just wanting to finish this live stream by thanking Longpor for not just joining us here, but also giving me my holy life, my life as a monk in robes. And if he just has any final words for us here in Seattle, Kor got Longpor, Kor Sedang, Kwam Katanyu, Pom, Ti Longpor Hai Pom, Tuk Sing Tuk Yang Kap, Go Kormet Longpor Hai Rao, คำแนะนำที่เสียต้นครับมีคำแนะนำอะไรกับผมก็ในสุดท้ายครับแล้วเราก็มีเมตตาที่จะสั่งสอนประชาชนทั้งหลายเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเราก็ต้องสร้างจิตของเราไปพร้อมด้วยนะตามที่หลวงพ่อชาสอนว่าเรานั้นสอนตัวเองด้วยสอนคนอื่นด้วยเราปฏิบัติของเราด้วยแล้วก็สอนวิธีปฏิบัติให้คนอื่นเขาทำไปด้วยคือทำไปพร้อมๆกันอันนี้ก็เป็นความเมตตาที่เราให้นั้นก็กลับมาที่เราเพื่อให้เรามีสมาธิมีปัญญาที่ดีอันนี้เราก็รักษาหลักปฏิบัติของเราเป็นสิ่งสำคัญนะแล้วก็สอนสิ่งที่เรารู้เราเห็นแก่คนทั้งหลายทั่วไปก็นับว่าเกิดประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลนะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทั้งสองด้วยที่ได้ตั้งใจทำประโยชน์นำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ที่ได้ปฏิบัติ
ที่ท่านเข้าใจแล้วก็นำไปสอนอันนี้ก็เกิดประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล So in closing, you have this loving kindness, this metta to teach everyone in society. And what's important is to cultivate the mind together at the same time as doing this. So like Venerable Ajahn Chah taught, one teaches oneself and one teaches others. One teaches others, one teaches oneself, and goes together like that at the same time. So one practices oneself, one trains one's mind, and one teaches others along those same lines according to what one has understood. So you do it together like this, and this is loving kindness to give to others, to share what you've understood and learned in your own practice, and to train your own mind at the same time, to bring one's own mindfulness and wisdom to be well established. And this is the important point of the practice. And then one teaches that which one has understood and known to others. When one does this, it gives rise to incredible, great benefit. So I share my anumodana, my rejoicing with you who teach, who you have this firm intent to do that which is beneficial, to share the teachings of the Buddha, the teachings of the great masters, to share what you've understood through your own practice, and then you share that with others. So once again, this gives rise to incredible and great benefit. ขอบคุณครับหลวงพ่อก็ขอกราบลาหลวงพ่อครับ Thank you หลวงพ่อ ตามเสียต่อวัดตาม Said, what time is it where you are? ถาม 7-11 ทุ่มหนึ่งนะครับ โอ้ ทุ่ม10 นาที กี่ชั่วโมง10 ชั่วโมงอ่ะ เป็น15 ชั่วโมงใช่ไหมครับ 5 ชั่วโมง ครับ 15 ชั่วโมงครับ โชคดีนะทุกท่านนะทั้งคารวะทุกท่านด้วยเนาะขอความรักกัน Well wishes and blessings to all of you. Thank you โอเค see you